Уе зӕр хорз, комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студи Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны ӕрыгон мадӕлтӕн райдыдтой иухаттон фиддонтӕ дӕттын. Абон фӕйнӕ фӕндзай мин сомы снысан кодтой 25 азы онг кӕуыл цӕуы, дыууӕ ахӕм сылгоймагӕн социалон ӕххуысы фӕдыл сӕрмагонд уынаффӕ рахаста Сергей Меняйло. Сывӕллӕттӕ иронау сӕ хъуыдытӕ равдисыныл архайынц. Иронау чи зоны, ахӕм фӕсивӕд кӕй рӕзы, уый та ӕхсызгон хъуыддаг у. Мадӕлон ӕвзаг уарзын кӕнын сӕйраг ӕмӕ ахсджиаг хӕс журнал «Ногдзау» ӕмӕ модельер Уататы Зӕринӕ сӕ архайдӕй ӕххӕст кӕнынц хъӕугӕ куыст. Литературон конкурсы уӕлахиздзаутӕн цавӕр аргъ скодтой, уый тыххӕй нӕ равдысты ӕрмӕг. Мӕнӕ ацы чингуытӕ скодтой Ирыстоны разагъддӕр кӕстӕртӕ. Фӕнды сӕ, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ иронау дзурой. Нарты кадджытӕ комиксты хуызы сцымыдис кодтой се ппӕты дӕр, уӕлдайдӕр та фӕсивӕды. Ныр сӕ бакӕсын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц фылдӕр кӕндзӕн сӕрмагонд проекты фӕлгӕты Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ сӕ райстой лӕвары хуызы. Арвыкомы фӕндаг уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕн у ӕхгӕд, уый тыххӕй хъусын кӕны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады пресс-службӕ. Фӕндаг сӕхгӕныны уынаффӕ рахастой боныхъӕд кӕй аивта ӕмӕ Гуырдзыстоны рдыгӕй зӕйтӕ ӕрцӕуынӕй тӕссаг кӕй у, уый аххосӕй. Уымӕй уӕлдай ма уӕзласӕн транспортӕн ацӕуыны бар нӕй Транскамы дӕр. Ныртӕккӕ сӕрмагонд службӕтӕ фӕндаг сыгъдӕг кӕнынц. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕ сӕ балцыл рагацау хъуыды кӕной ӕмӕ тӕссаг рӕттӕм ма цӕуой, бахъуаджы рӕстӕг та хабар кӕной ирвӕзынгӕнджытӕм 101 кӕнӕ 01 сӕрмагонд номыртӕм. Скъолатӕ карантины нӕ сӕхгӕндзысты. Фарӕстӕм январы сывӕллӕттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕппӕт скъолаты дӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Элла. Куыд радзырдта, афтӕмӕй ахуыртӕ райдайдзысты нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Ӕнӕмӕнг цӕстдард уыдзӕн регионы эпидемиологон уавӕрмӕ, уыимӕ ӕхснырсӕг ӕмӕ гриппӕй рынчынты нымӕцмӕ. Кӕд ахуыргӕнӕндоны эпидемиологон къӕпхӕн дыууын процентӕй фылдӕр уа, уӕд скъолайы разамонӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ ахуырадон процесс бауромдзӕн. Фӕндзай мин сомы бӕрц иухаттон социалон фиддон чи райсдзӕн, уыдоны хсӕн фыццӕгтӕ сты дыууыназдзыд Тамара Бучукури ӕмӕ нудӕсаздзыд Даура Тамина. Абон ӕрыгон мадӕлты рафыстой республикон клиникон арӕндонӕй. Сылгоймӕгтӕн раарфӕ кодта фӕллоймӕ социалон рӕзты министр Айдарты Алина. Радта сын лӕвӕрттӕ ӕмбырдгонды ноггуырдтӕн ӕппӕт хъӕугӕ дзауматӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм дыууын фондз азы онг кӕуыл цӕуы ӕмӕ фыццаг сывӕллон кӕмӕн райгуырд, уыцы ӕрыгон мадӕлтӕ иу хатт ӕххуыс кӕй исдзысты. Уый тыххӕй комкоммӕ эфиры рӕстӕг фехъусын кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Уый тыххӕй ацы аз рахай кодтой фӕндзай милуан сомы бӕрц ӕххуыс райсыны процедурӕ у ӕнцон, ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕ дӕр мадӕлтӕн ӕмбарын кӕнынц арӕндоны. Такая мера поддержки нам будет очень приятна. О том, что полагается помощь в размере 50 тысяч рублей. И меня заинтересовало это. Поэтому я буду очень рада получить такую сумму. Меня проинформировали уже, я начала собирать уже все необходимые документы. Я думаю, это хорошая мера социальной поддержки для молодых семей, которые ну, еще не крепко стоят на ногах. Мы постарались как можно облегчить саму процедуру получения этой выплаты. Вместе с сотрудниками родильных домов мы уже проинформировали мам, раздали им памятки, форму заявления. То есть женщины уже знают, с какими документами и куда им обращаться после выписки. В принципе, это может сделать и их родственник, супруг, либо ближайшие родственники, принести пакет документов к нам в Управление социальной защиты населения по месту жительства. Мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад сабиты хсӕн тауын ахӕм хӕс йӕ размӕ сӕвӕрдта Уататы Зӕринӕ. Йӕ архайдӕй йӕхӕдӕг куыд зӕрдӕргъӕвд у йӕ ӕвзагыл, афтӕ йӕ фӕнды йӕ алыварс чи ис, уыдоны дӕр сразӕнгард кӕнын. Модельер уӕвгӕйӕ йӕ куыстыты ирддӕр бынат ахсы Хетӕгкаты Къостайы сфӕлдыстад. Цы уӕлӕдарӕс аразы, уыдон та систы журнал «Ногдзау-ы» литературон конкурсы уӕлахиздзауты лӕвӕрттӕ. Нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ ног азы хӕдразмӕ уыд мадзалы уазӕг. Мӕнӕ ам ам вдыст у дидинӕгӕй къордӕй. Куыд бирӕ мӕ куыд хъармӕй уарзта сылгоймагы къорд. Дидинӕг, зӕрдӕ, хъама, хӕрдгӕбыд кӕнӕ та Къостайы уацмыстӕй зӕрдӕагайӕг рӕнхъытӕ. Иууылдӕр сӕ ис ирон адӕймаджы удыхъӕд, йӕ цин, йӕ рис, йӕ бӕллицтӕ. Модельер Уататы Зӕринӕ хъуымац ӕмӕ ахорӕнтӕй поэты ӕнкъарӕнтӕ ирдӕй равдыста. Йе сфӕлдыстад ын уарзы скъоладзаумӕ куы уыд, уӕдӕй нырмӕ. Рагӕй скъоладзауӕй йӕ уарзтон. Ис ын ӕмдзӕвгӕ «Другу» уырыссагауӕй ныффыста, йӕ зӕрдӕ тынг куы фӕрысти, уӕд Петербургӕй куы рцыди. Мӕ уыцы ӕмдзӕвгӕ 14 азы мыл куы цыди, уӕд ӕй бакастӕн фыццаг хатт. Мӕ куыд ӕй фӕдзурынц, зӕрдӕйы фыстгонд рцыди мӕ зӕрдӕйы. Ер азӕй-азмӕ йӕ куыд ӕмбӕрстон, афтӕ ацы дыууын дыккӕгӕм азы куы уыдтӕн, Кремльмӕ нӕм фӕдзырдтой. Волга Fashion Week нӕм уыди мӕ ӕз ацыдтӕн мӕ коллекциимӕ. Мӕскуыйы Кремлы равдыста коллекци «Ӕгас дуне мӕ кувӕндон», зӕгъгӕ. Цы уӕлӕдарӕс дзы уыд, уыдонӕй иу дӕр ӕнаккаг аргъӕй нӕ баззад. Ныр Уататы Зӕринӕйы къухтӕй конд дзаумӕттӕ дарынц не стыр бӕстӕйы алы сахарты цӕрджытӕ. Уӕд Ирыстоны минӕвар хаст ӕрцыд Уӕрӕсейы хуыздӕр фондз модельеры хыгъдмӕ. Хорз адӕм, фыссӕгтӕ нӕм ис, нывгӕнджытӕ, фӕлӕ алкӕмӕндӕр алкӕмӕндӕр йӕхи взаг йӕхи зӕрдӕмӕ. Мӕнӕн у Къостайы ныхас. Йӕ циндзинады дӕр ныхас, йӕ зындзинады дӕр ныхас. Мӕ йӕм ӕз бавдыстон мӕ Дианӕмӕ, куы базонгӕ дӕн йемӕ, уӕд ын загътон, мӕн фӕнды, цӕмӕй абоны адӕм, сывӕллӕттӕ хӕдзары бамбарой, цы кадджын у мадӕлон ӕвзагмӕ, зӕй куыд ӕмбарын Къостайы ныхас, мӕнӕн ӕй мӕ бон куыд у бакӕнын абоны сывӕллоны ӕвзагмӕ дзаумӕттӕй, уый бакӕнӕм. Журнал «Ногдзау-ы» сӕйраг редактор Сӕлбиты Дианӕимӕ иумӕ сфӕнд кодтой, цӕмӕй ахӕм ӕрдхӕрӕны лӕвӕрттӕй сбуц кӕной литературон конкурс «Ногдзаутӕй уӕлахиздзауты». Йӕ райгуырӕн зӕхх чи уарзы, йӕ хъуыдытӕ ӕмӕ ӕнкъарӕнтӕ фыдӕлты ӕвзагыл нывӕндын чи зоны, уыцы сывӕллон ахӕм уӕлӕдарӕс буц ӕмӕ сӕрыстырӕй дардзӕн. Сывӕллӕттӕ иронау сӕ хъуыдытӕ равдисыныл архайынц. Иронау чи зоны, ахӕм фӕсивӕд кӕй рӕзы, уый та ӕхсызгон хъуыддаг. Уый тыххӕй ӕмӕ не взаг ныртӕккӕ ахӕм уавӕр ис, ӕмӕ бинонты ӕхсӕн бирӕтӕ нал дзурынц иронау, ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕ, фӕсивӕд мадӕлон ӕвзагыл къаддӕрӕй-къаддӕр дзурынц. Мӕ уыцы хъуыддаг цӕмӕй гыццыл фӕрӕвдзӕр уа, уымӕн хорз ӕххуыс у. Алы хатт дӕр ӕркӕсӕм, равзарӕм, хуыздӕр чи у, зӕрдӕмӕ тынгдӕр кӕй фыстӕ хъарынц, уыдон мӕ сын сӕ ном ӕрымысӕм лӕвӕрттӕй дӕр. Нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууынц, йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг чи айста, цы хъуыддаг уый, уыдонӕй иу у Уататы Зӕринӕ. Ӕмӕ йӕ куыстуаты цы йӕ бон у, уымӕй архайы лӕвӕрттӕ кӕныныл. Мӕнӕн ацы ӕркастмӕ дӕр лӕвӕрттӕ бацӕттӕ кодта, ӕмӕ йын бузныг зӕгъӕм. Литературон ӕркаст Ногдзаутӕ ацыд ныр цыппӕрӕм хатт. Жюри ӕркастысты сӕдӕйӕ фылдӕр куыстмӕ. Архайджытӕ Цӕгат ӕмӕ Хуссар Иры скъолаты фӕндзӕм иуӕндӕсӕм къласы ахуырдзаутӕ сӕ курдиат равдыстой дыууӕ жанры прозӕ ӕмӕ поэзийы. Домӕнтӕн сӕ сӕйрагдӕр хи фыст ӕмдзӕвгӕ, радзырд, аргъау кӕнӕ эссе. Конкурсон куыстытӕм ӕркаст сӕрмагонд жюри Дзасохты Музафер, Будайты Милуся, Годжысаты Георги, Санахъоты Маринӕ, Плиты Инал ӕмӕ Сӕлбиты Дианӕ. Хорзӕхгонд цӕуы Гаглойты Георги. Хуыздӕртӕ хорзӕхгонд ӕрцыдысты кады гӕххӕттытӕ, майдантӕ, сӕрмагонд кубоктӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Уататы Зӕринӕйы сӕрмагонд лӕвӕрттӕй. Цӕллагты Вадим у гимназ «Диалог»-ы фарӕстӕм къласы ахуырдзау. Ӕркастмӕ ӕрбарвыста йӕхи фыст ӕмдзӕвгӕ. Бацахста фыццаг бынат. Ныффыстон ӕмдзӕвгӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ бацахстон фыццаг бынат. Цыди мыл 13 азы фыццаг ӕмдзӕвгӕ куы ныффыстон. Рауади, афтӕ куыддӕр рауади мӕ рифмӕтӕ дӕр, ныхӕстӕ дӕр. Ӕмӕ мӕм рауади ӕмдзӕвгӕ. Фыстон ма хӕсты тыххӕй дӕр, ахуыргӕнӕг дӕр мын ӕххуыс кодта. Ӕмӕ йын тынг стыр бузныг зӕгъдзынӕн. Уӕлахиздзауты куыстытӕм ӕркӕсдзӕн модельер Уататы Зӕринӕ дӕр. Ирд тӕлмӕн зӕрдӕйы цы рӕнхъытӕ ныууадзой, уыдон ӕрбынат кӕндзысты йӕ ног коллекцийы уӕлӕдарӕсыл. Уадз ӕмӕ йӕ мадӕлон ӕвзагыл стыр зӕрдӕ чи нӕ кӕны, уыцы фӕсивӕдӕн ног ӕмӕ ног уӕлахизтӕ ӕфта сӕ къухты. Уӕд нӕм нӕ фидӕн дӕр иронау дзургӕ худдзӕн. Дзӕдзойты Фатимӕ, Козаты Зауыр, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нарты кадджыты хъайтарты тыххӕй комикстӕ алкӕмӕн дӕр Дзӕуджыхъӕуы уыд хӕрзаудӕн акци. Расидтысты йӕ проект Нарты-йы автортӕ горӕты администраци ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕ, физкультурӕ ӕмӕ спорты комитеты ӕххуысӕй. Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн лӕвар байуӕрстой Нарты кадджыты тыххӕй комикстӕ уырыссаг ӕмӕ ирон ӕвзӕгтыл. Президенты культурон хъӕппӕристы фонды ӕххуысӕй райрӕзт проект «Нарты». Автортӕ райстой грант 800 000 сомы. Ныридӕгӕн рауагътой 6000 экземпляры. Проекты сӕйраг нысан ирон ӕвзагмӕ традицитӕ парахат кӕнын. Сывӕллӕттӕн тынг сӕ зӕрдӕмӕ ссӕуынц нӕ нывтӕ, фылдӕр уарзынц ахуыр кӕнын, раскрашивают. Сӕ ныййарджытӕ дӕр тынг дзӕбӕх хъуыды кӕнынц проекты тыххӕй. Уый тыххӕй ма уынынц кӕстӕртӕ уже ну, цъусдӕр зонынц кадджытӕ, фылдӕр зонынц мӕнӕ европейский мультиктӕ, восточный мультиктӕ, аниметӕ. Мӕ уый мӕнмӕ гӕсгӕ ӕвзӕр хъуыддаг у, уый тыххӕй мӕ нӕ Нӕ фыдӕлтӕ нын цы ныууагътой, уый рох кӕнӕм. Мӕ афтӕ хъуамӕ ма уа. Хъуамӕ зонӕм, нӕ сывӕллӕттӕн ӕй дӕр дзурӕм ӕмӕ рохӕй ма кӕнӕм. Мӕнӕ ацы чингуытӕ скодтой Ирыстоны разагъддӕр кӕстӕртӕ. Фӕнды сӕ, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ иронау дзурой, иронау ныхас кӕной. Мӕнӕ ам горӕты куы рацӕуай, тӕккӕ проспекты стӕм, нӕ? Мӕ куы бафӕрсай, уӕд дӕс адӕймагӕй кӕд иунӕг дзурдзӕн иронау, кӕннод иннӕтӕ нӕ зонынц. Мӕ уымӕ гӕсгӕ авдон лӕвар скодтой мӕн ацы чингуытӕ, уыдис сын меценаттӕ, кӕцытӕ сын ӕхца радтой, грант дӕр рамбылдтой, ӕмӕ мӕнӕ скодтой дзӕбӕх чингуытӕ, иронау дӕр, уырыссагау дӕр, Нарты чингуытӕ. Ӕмӕ иронау кӕсой сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ лӕвар дӕттынц лӕвар. Ӕз дзы мӕнӕ дыууӕ комплекты райстон, ӕмӕ сӕ ӕз дӕр хъуамӕ искӕмӕн балӕвар кӕнон, исты суинаг кӕстӕрӕн, цӕмӕй ахуыр кӕна, уый дӕр ирон ӕвзагӕй. Ӕмӕ ай у тынг хорз хъуыддаг, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, Хуыцау сын арфӕ ракӕнӕд. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.